Alo, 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 nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau lub qab ntuj no. Kuv yog Koob Kuam, kuv yog xeeb teb xeeb chaw nyob rau teb chaws Mes Kuj no. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv yuav los hais ob peb yam lus rau peb cov uas ntxhais nyob rau sab Los Tsuas teb yom. Kuv muab soj ntsuam thiab kuv muab mloog tau hais tias peb cov ntxhais uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas teb, uas yog cov kwv tij Hmoob Mes Kas tim no uas cov laus, lawv tuaj tos tau thiab lawv tuaj yuav tau nej nyob rau sab Nplog teb es lawv tos nej tuaj txog teb chaws Amelikas no, es nej lub siab yog lub siab fam yaj fam ywb, es nej rov tuaj ua neeg phem rau tau tuam ntuj nej tus txiv na. Kuv tsis hais rau cov zoo, kuv hais rau cov phob cov phem. Yog tus twg phem kom khaws kuv cov lus coj mus kom tsum na. Ho yog tus twg zoo lawm, kuv tsis hais nws lawm na. Vim peb yog Hmoob, vim peb yog Hmoob, vim peb yog Hmoob, kuv tsis xav kom nej zoo li no. Hais rau nej cov ntxhais nyob rau sab Los Tsuas teb na, tsis hais Nyab Laj teb na. Cov Suav teb mas kuv tsis hais vim rau qhov lawv tsis kheev muaj keeb kwm puas tsuaj. Nej cov ntxhais uas cov uas twb yuav tau cov txiv neej Hmoob Meskas tim no uas los twb tuaj txog lub teb chaws no los ib yam, ho cov tseem tab tom yuav tau yuav ua visa es yuav tuaj teb chaws no los ib yam. Hais rau nej na, yog hais tias nej lub siab tsis tau tiaj tsis tau tus, nej lub siab yuav khwv khiav kom dim txoj kev khwv noj khwv haus, khiav kom dim txoj kev txom nyem, muab lub dab qaum no mus tiv lub hnub, muab lub xub ntiag no mus npog daim av, es nej yuav khiav kom dim xwb, es nej yeej tsis muaj pluaj siab hlub lawv tiag tiag li no kom nej tseg. Nej tuag tiag tiag lawm yog nej ua tiag lawm. Hais rau nej na, luag poob ib teg nyiaj ib teg txiaj teb chaws Amelikas no los mus txog li 13 14 phav 15 phav dollar, xa los mus rau koj noj, los them nqi tshoob nqi kos rau koj niam koj txiv, los ua rau tsoom teb tsoom chaw noj. Luag xuam luag cov nyiaj los yuav pib nyooj poob ntau npaum li cas rau nej. Es luag yuav tau nej no luag xav hais tias nej yuav hlub luag, luag twb los laus lawm es nej yuav los xauj siab xauj ntsws, nqa nej lub siab phem ne nej yuav los ua ib lub siab zoo rau luag ua tus niam vaj niam tsev, kom luag muaj poj muaj sev, luag muaj lub neej ua kom tshav ntuj lig teb lig chaw, luag thiaj xiam xab laj muab cov nyiaj txiag no nchuav pua kev los mus txog rau nej chaw Los Tsuas, los yuav tau nej cov ntxhais niam nkauj mas ab tim nej los ua ntaub ua ntawv khiav lub teb chaws Amelikas tim no los mus tos nej ib xyoos rau lub li, nyiaj txiag poob nchuav ntau npaum li cas. Tos tau nej tuaj txog lub teb chaws vam meej teb chaws Amelikas no, United Nations no, yog ua cas nej lub siab ua tsis tiaj tsis tus rau nej tus txij tus nkawm? Nej tuaj kawm ntaub kawm ntawv txawj, nej tuaj pom kev vam meej txawj, dag tau npav ntsuab, dag tau citizenship American, ces nej txawm yuav pib hloov siab hloov ntsws mus kawm tau me ntsis ABC xwb ces sim pib tig txoj kev hlub. Dhuav pom yus tus txiv ua pa tsw lwj, pom yus tus txiv laus, pib yus tus txiv tias yus tus txiv tus plas tob laub niam tshum tsis tau yus lub ncuav lub nceb, pib hais tias yus tus txiv mas niam nrog tsis tau yus ua sib daj sib deev saum txaj saum chaw es niam xu tes pom yus lub nceb xwb na. Yog vim li cas koj muab cov lus coj los mus dag loj npaum li no thiab yog vim li cas nej muab cov lus coj los tib loj npaum li no na? Hais rau nej cov ntxhais niam nkauj mas ab, es tuaj tim ub tuaj txog teb chaws no na, yog koj yuav tib koj txawm tib thaum nws los tham koj tim Nplog me. Yog koj yuav tib koj txawm tib puag thaum uas neb nyuam qhuav pib txoj kev hlub me. Cas koj tsis tib? Es hnub no no ces luag poob nyiaj poob txiaj nchuav pua kev tos koj tuaj txog teb chaws vam meej no ces koj txawj me ntsis ntaub, koj txawj me ntsis ntawv, koj txawj tsav tsheb, txawj ua hauj lwm. Koj qhov muag ib nyuag pom kev deb tau npav ntsuab tau xam xaj Amelikas lawm ces tiam sis los pib ua txoj kev phem ntag, pib los mus ntxeev siab rau yus tus txij tus nkawm ntag, pib los mus hais lus phem lus tsis zoo rau yus tus txij tus nkawm, pib dag neeg ntag, pib cem yus tus txiv ntag, pib tib ub tib no hnov koj tsw ntxhiab li ub li no, hnov yus tus txiv tsw phem li ub li no. Hais rau nej cov ntxhais ne, koj mas ab na, luag poob ib teg nyiaj tos nej tuaj lawm, luag yeej tsis lam cia nej dim dawb na, qhia nej paub na. Muaj ob txoj hau kev nej xaiv xwb os. Txoj kev nej yuav khiav dim ne nej tus txiv thaub laus mus ke qhov ib, ces nej mus dhia dej tuag xwb na. Qhov ob ces nej puas xum cia nws muab nej tua pov tseg xwb os. Luag nchuav nyiaj nchuav txiaj ntau pua kev los mus rau koj niam koj txiv koj neej koj tsa noj nqaij haus kua txhij cawv haus txhua lawm na. Luag poob nyiaj poob txiaj ua ntaub ua ntawv tos koj hla txawv teb chaws tuaj txog teb chaws no na. Es nej tseem ntxeev siab rau nej tus txiv, pom yus tus txiv laus nrog yus tsis tau, kuv mus pom tom teb lawm. Cov ntxhais mos ab yuav cov txiv thaub laus tim teb chaws Amelikas no mas tsis yog pom ib tug pom coob tus lawm na. Nyob tom tsev mas twb yuav ua coj txawv tab sis tawm plaws rooj tuaj tom tej tab laj tej khw mas tus txiv mas yeej nrog cov me nyuam puag tom qab, ze kawg mas ntshe yog kaum yoj na. Xyov nej Hmoob Nplog puas paub kaum yoj. Kaum yoj no mas nws deb li pob mas li uas 10 feet. Nws nqa lub phawj mas nws ua ntej tiaj li hauv tab laj lawm mas nws yeej tsis ua tus leeg paub thaj tsob nws pab niag txiv tub nrad li, nws tus txiv li. Ua tus leeg li nws yog tus hluas nkauj xwb. Hais lus mas nws tus txiv hais lus rau nws mas nws twb tsis teb. Tsom muaj tej tug tub hluas tom tej los yog tej tug lawv ua pom hais tias ua cas koj hluas luaj koj yuav niag txiv laus luaj, ua rau nws poob ntsej poob muag. Es nws tseem tsis teb nws tus txiv thiab tus me nyuam li. Kuv pom coob tus lawm, kom nej cov ntxhais kom nej tseg, nej tsum lawm. Luag tos nej tuaj lawm, nej yuav tsum txiav tau nej lub siab, txiav txim siab hais tias hnub no txawm nws laus, nws yuav ua pa tsw ntxhiab tsw lwj tsw qhuav, tsw dab tsi los xij peem, koj twb txaus koj lub siab muab koj lub cev ntas ntsug qhau lias rau nws rau Nplog teb lawm las. Koj yuav tib mas tib thaum ntawd na, ho tuaj txog teb chaws Amelikas no koj tsis txhob tib los. Yuav tsum txaus siab rau yus lub neej thiab txaus siab yus txoj hmoo, txaus siab qhov uas koj thiab nws neb yog tus tav na. Koj hlub nws es txog hnub luag hais tias ntuj nqus teb teb nqus taw es nws ua xub tuag ua ntej lawm, es nws mus nws lawm, koj ua poj ntsuam koj yuav tsum tham luag nraug koj ua dab tsi koj mam ua koj tom qab na, tsis txhaum rau lub ntuj thiab daim av na. Ho yog tias nws tseem nyob ntawd es tsis yog tias yus mus laj mus kam mus ua hauj lwm tom company zog, yus mus pom tej tug nyuag hluas rawv es ntsia plas tob laub txawm nruj rawv ntag, pob tw nqaij ceev rawv no ces yus xav mus xav los ib chim ces yus cia li fav siab rau yus niag thaub laus es tseem mus nrhab yus lub niag nplom no rau lawv muab yus tshum ua luaj ua liam na. Peb ua neeg nyob los ua dab tsi no lawm nej cov ntxhais niam nkauj mos ab. Nej tseem yuav xav kom lub ntiaj teb no puas tsuaj pes tsawg zaus ntxiv rau nej thiab. Mas kom nej paub, yus tus txiv no yog yus txoj hmoo txawm laus thiab hluas los tsis tseem ceeb, tseem ceeb yog nws lub siab hlub nej tiag tiag xwb, nej yuav txaus siab sov siab los nrog nws ua neej pw hnub xub ntiag, txog hnub nws tuag lawm, koj thiaj tau txoj koob txoj moo zoo, lub ntuj daim av thiaj li muaj ib tug txiv kom zoo rau koj rau lub neej tom ntej no na. Ho yog tias nej tuaj txog teb chaws no nej tus txiv tseem nyob cua muag plias ntawd, nej twb mus tham hluas nraug deev hluas nraug, es nej los khwv ua phem nej tus txiv kom nej tus txiv muab nej nrauj, es nej thiaj tau mus nrog nej tus hluas nraug. Koj txhob npau suav na, lub ntuj daim av saud pom, lawv yuav muab koj taw mus rau tus neeg phem tshaj koj tus txiv. Koj yuav mus mag nrig ncaws taw, koj yuav mus mag hau riam hau phom, yuav mus mag cuab mag khi, yuav mus mag lub neej poob ntsej poob muag, koj yuav mus mag lub thuv lub txim noj yeeb noj tshuaj dais tuag na. Qhia rau nej cov ntxhais niam nkauj mos ab nyob tim Nplog teb, kom nej paub li ntawd. Kuv xav kom nej tsis txhob ua tej yam hauj lwm txiaj txiaj dej li no lawm. Nej puas paub hais tias nyuam qhuav muaj ib khej teeb meem dhau los no tus txiv muab tus niam tua tuag, tus txiv mam tua tus txiv tuag lawm. Nej cov niam nkauj mos ab no na, yuav hais rov qab ncaj qha mus rau cov niam cov txiv uas nyob sab Los Tsuas teb zam txim pub na. Nej cov niam cov txiv uas nej tus twg tsis muaj lawm kom tsis pub raug lawm na. Hais tshaj phob nej cov niam cov txiv uas nej yim neeg twg es tes las phaj khoj khuas neeg xeem neeg es nej muaj cov ntxhais yuav nej cov vauv tuaj teb chaws Amelikas no, nej yuav tsum tswj thiab yuav tsum hais rau nej tus ntxhais kom khov lawm. Hnub no nej sau luag nqi taub hau, nej sau luag nyiaj, nej noj luag nqaij haus luag kua, noj luag dej rhawv luag cawv lawm. Nej yuav tsum paub tab hnov xaiv na. Yuav tsum hais rau nej tus ntxhais hais tias, me ntxhais na, hnub no koj twb tsis toob tib tus vauv no los, koj muaj peev xwm nrog nws ua kev plees nkauj nraug, muaj peev xwm khaws nws lub xub ntiag, nrog nws pw sov so. Hnub no koj mus txog lub ntuj tim ub koj tsis yeem ua tej yam hauj lwm txiaj dej kom tsis pub rhuav peb cov neej cov tsav ntsej muag me. Nej yuav tsum qhuab kom tshaj qhov kuv hais na, hais kom tob tshaj qhov no rau na. Peb lub neej Hmoob no thiaj li tsis muaj cov xov xwm uas nrov hais tias txiv pheej muab niam tua tuag, es txiv mam tua txiv. Es xwb no ces yog nej cov ntxhais tuaj tim Nplog teb tuaj na. Mas kuv hais li no rau nej na, yog nej tsis tau ua los kom txhob raug nej, yog nej cov ntxhais twg yog khoj khuas twg yog muaj cov ntxhais yuav uas cov niam nkauj mos ab tuaj teb chaws Amelikas no lawm, kom nej qhia nej tus ntxhais tuaj ua lub neej teb chaws no kom zoo na. Yuav tsum tswj lauj, luag hais tias muaj tus neeg rau luag lawm qab hlua yus tuav lawm, yus yog niam yog txiv yog neeg yog tsav lawm na. Tsis txhob hais tias me ntxhais na, koj mus txog tid koj kawm ntaub kawm ntawv txawj zog, koj muaj nyiaj muaj txiaj paub ntaub paub ntawv ces vauv laus ces muab vauv nrauj pov tseg xwb, koj tsuas ntxias vauv ua choj tuam ha dej tuaj mus xwb. Tej no mas tsis hais tias txhua tus, tab sis kuv yeej nkag siab hais tias yeej muaj qee tus lub siab xav tau li ntawd los mas. Cov niam tais yawm txiv uas nyob rau sab Los Tsuas teb, feem coob mas lawv yuav tsis xav, tab sis muaj ib ob tug mas yeej xav li na. Tej zaum mas tseem hais kiag rau niag ntxhais thiab. Es kom nej tsum txij li no mus na. Nej cov niam tais yawm txiv, hnub no luag poob nyiaj poob txiaj tuaj yuav nej tus neeg mus ua poj ua sev lawm, nej yuav tsum qhuab yuav tsum qhia, nej yuav tsum hais lus zoo rau, qhia kom nws ua lub neej kom luag hais tias ib pluag kom nto ntsis, kom mus ua neej kom tsuas muaj vam, cuag xub ntab rhawv mas kuv xub mus xwb las, es kom nej tau lub chaw kub chaw khom. Txawm tus txiv laus mus ntsis nej tus vauv laus mus ntsis lawm los nej yuav tsum tau qhia nej tus ntxhais kom ua lub siab ntev ua neeg zoo tswj kom tus. Yuav tsum hais npaum no rau nej cov niam cov txiv xwb na. Qhov twg yog los yuav, qhov twg tsis yog muab tso pov tseg na. Rov qab los hais rau cov ntxhais na. Mas nej cov ntxhais kom nej yuav tsum ris siab ris ntsws txij li no mus tom ntej. Tsis txhob lam tau lam ua tej yam niag ua dog ua dig, yuav muab kev plees nkauj nraug coj los saib rau yus lub zais muag, muab kev plees kev nkauj nraug coj los mus saib rau yus lub hom phiaj. Nej tuag tiag tiag lauj, nej tuag tseeb tseeb ntawm na, qhia nej paub na. Luag poob nyiaj poob txiaj ntau rau nej niam nej txiv, poob nyiaj poob txiaj ua ntaub ua ntawv tuaj tom nej hla dej tuaj, nej ntxeev siab ces nej tuag tiag tiag na. Lwm kuv tsum qhuab ntuas nej li no xwb na. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua daim ob los yog txuas ntxiv mus ntxiv. Ntawm no kuv yog yawg Koos Kuam, kuv yog tswv teb tswv chaw nyob rau ntuj Mev Kuj na. Nyob zoo nej sawv daws.